Salut tout le monde, c'est Luc. Aujourd'hui, on va installer Windows Srv 2012, puis on va installer Windows 7 client. On va installer Active Directory, puis on va connecter le client sur le domaine. Donc là, j'ai pris les images de l'école. C'est vraiment facile. Si vous avez Windows, vous pouvez activer Hyper-V. Puis moi, tout ce que j'ai fait, c'est que j'ai copié le folder IDE de l'école. Tout ça vient avec les machines virtuelles. Puis dans Hyper-V, j'ai été capable d'importer les machines directement chez moi à la maison. Donc là, j'ai les deux machines qui roulent ici côte à côte. Et puis on va commencer avec le serveur. Donc l'installation normale, Canada français multilingue. Et puis j'accepte. Administrateur, le mot de passe, ça va être Annexe1660-01, comme ça ici. Annexe1660-01. On va faire terminer. Ça devrait aller relativement vite, parce que moi ici, à la maison, j'ai du SSD. Donc l'installation devrait se faire quand même assez vite. Une fois que ça s'est installé, nous, ce qu'on va faire, c'est qu'on va continuer avec le client Windows 7. Canada, tout ça c'est correct. On va l'appeler client pour en attendant. Pas de mot de passe. J'accepte. On fait suivant. Puis on va choisir le réseau professionnel. Puis là, ça ne devrait pas être trop long. Puis on va avoir créé notre client Windows 7. Là, on va retourner ici. Puis là, il y a quelques petites choses qu'on veut faire avant d'installer le rôle Active Directory qui se trouve juste ici. Nous, ce qui va nous intéresser, c'est d'aller changer notre adresse. Donc ici, j'ai deux cartes. Il y en a une que je vais me servir comme LAN, puis il y en a une que je vais me servir comme WAN. Mais il faut que je sache laquelle est laquelle. Donc, moi, ce que je vais faire, c'est Windows R. Je vais aller dans CMD. Puis, je vais rouler un IP config. Puis ça va me donner quelle adresse prendre. Internet 2, 130, 153. Là, je suis un peu embêté parce qu'à l'école, dans le fond, tu es soit connecté sur le domaine de l'école, mais je pense que à l'école, c'est cela qu'il faut désactiver. Donc, on va faire ça. Lui, ça va être mon WAN. On va le renommer. Puis lui, ça va être mon LAN. Parfait. Puis là, on veut désactiver le WAN. Puis le LAN, on va aller changer son IPv4. On va lui donner une adresse de type C, 192, 168, 0, puis 0, 1. Le masque sous réseau, ça va être de type C aussi. Et puis, ça va être sa passerelle par défaut. Ça va être le même. Il va être son propre DNS. 1. Puis, on fait fermer. Donc, une fois que ça c'est fait, on va venir ici dans le serveur local, puis on va changer le nom. La raison pourquoi je change l'adresse IP en même temps que je change le nom, c'est qu'une fois que tu changes le nom du serveur, il va être obligé de restarter, il va être obligé de redémarrer pour que ça prenne effet.
Donc, je vais l'appeler serveur12. On va faire OK. Là, il me dit que je dois redémarrer. Il n'y a pas de problème, on va redémarrer. Là, ça ne devrait pas être très long parce que je suis sur du SSD. Parfait. Serveur local. Serveur 2012, c'est parfait. Fait que là, on peut ajouter le rôle de Active Directory. Dans le fond, c'est un des principaux, des plus importants services dans le fond du serveur. Ton Active Directory. Ça va te permettre de créer ton tree, ta forêt. Puis on va juste attendre que l'installation se termine. Puis après ça, on va pouvoir se donner un nom de domaine. Puis on va pouvoir joindre le client au domaine. Et voilà, promouvoir ce serveur et contrôle de domaine. Ici, je vais l'appeler test.land. Puis ajouter une nouvelle test.land. J'avais oublié de peser sur ajouter une nouvelle forêt. On va être obligé de donner un mot de passe. Ça va être annexe 1 et 3. 1 et 3. Comme ça. On va faire suivant. Suivant. Il va faire un add BIOS. Ça va ressembler sensiblement, voilà, test, au nom qu'on va avoir donné à notre domaine. Suivant. Suivant. Puis là, dans le fond, si tout s'est bien passé, ici, il devrait nous afficher une autre chose. Tout ce qu'on veut pas, c'est des points rouges ici. Ça veut dire qu'il y a quelque chose qui s'est pas fait correctement. On va l'installer. Et voilà. On va redémarrer la machine. Normalement, c'est censé redémarrer tout seul. Et voilà. Et voilà. Parfait. Puis par défaut, avec ton Active Directory, tu vas avoir le DNS puis le stockage de fichiers qui vont s'installer en même temps. Donc nous, on va aller sur notre client. On va aller ouvrir les paramètres dans Propriétés, IPv4. On va utiliser une IP 92.168.0. Puis on va y donner 11. Et puis ici, pour le serveur Domaine Name Server, on va utiliser notre serveur qui est 168.0.1. Donc, on va accepter. Une fois que ça c'est fait, on va venir dans les propriétés, modifier les paramètres, modifier, domaine, nous c'est test.land, tester notre test.land, dire OK. Et là, il me demande de rentrer mes informations. Alors, vu qu'on n'a pas de user de créer, ça va être administrateur avec le mot de passe annexe 1, 2, 3. Et voilà, on a intégré le domaine. Puis là, l'ordinateur va avoir besoin de redémarrer.
Puis là, une fois qu'on va créer des users ici, avec utilisateur et ordinateur, on va pouvoir se connecter directement à partir des clients. Administrateur. Puis Annexe 1 et 3. Moi, je veux joindre test.lan /add administrateur Annexe 1 et 3. Et voilà. Donc, vu que c'est la première fois qu'on se connecte, après avoir joint le domaine, il va nous créer un bureau. Et puis, dans les propriétés, on peut voir que le client PC fait partie du domaine test.lan. Donc, ce qu'on a vu maintenant, c'était l'installation de Windows Server 2012, l'installation de Windows 7 pour le client. Ensuite de ça, on a changé notre adresse IP ici. On a changé notre nom de serveur. Ensuite, on a ajouté des rôles et des fonctionnalités. On a ajouté Active Directory, ce qui nous a installé DNS et les fichiers de stockage. Par la suite, on a créé notre forêt pour le domaine, test.lan. Ensuite, on est venu ici sur le client. On a changé notre adresse. On lui a donné la passerelle, le DNS qui se trouve être notre serveur, l'IP de notre serveur. Puis, on a joint notre client au serveur. Donc, ça va compléter la partie installation du serveur, installation de rôle Active Directory, puis connexion d'un client au domaine. Fait que ça va être pas mal tout. OK. Salut.